Setór privadu husi Malázia hakarak koopera ho governu hodi loke investimentu iha Timor-Leste. Embaixadór Malázia kinta ne'e lori delegasaun setór privadu husi Malázia hasoru malu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi husu atu halo investimentu iha Timor-Leste, liuliu iha setór saúde, setór petróleu, gás no seluk tan. Kami hari ini perjumpaan saya membawa juga delegasi dari Malaysia, delegasi perniagaan Malaysia, bertemu dengan Bapak Perdana Menteri bagi menyusuli perkara-perkara, beberapa perkara yang sebelum ini telah kami bincangkan bersama dan memberi update atau status terkini kepada Bapak Perdana Menteri mengenai usaha-usaha yang telah diambil oleh Kedutaan Besar Malaysia dan juga dengan sektor swasta Malaysia. Khususnya, kami menyusuli cadangan penambahbaikan sistem kesihatan di Timor Leste ini. Selain itu juga ada kami menyusul membangkitkan minat sektor swasta Malaysia bekerjasama untuk mengadakan perusahaan baru di Timor Leste, khasnya dalam bidang makanan kesihatan. Ya, dua perkara ini secara spesifik telah dibincangkan dengan Bapak Perdana Menteri. Aleinde ne'e, diplomata ne'e mós atualiza ba xefe governu kona-ba akordu ne'ebé governu Malázia no Timor-Leste atu asina iha área aéreu nian, hodi fasilita aviaun husi Malázia mai Timor-Leste no aviaun husi Timor-Leste ba Malázia. Itu juga saya mengambil kesempatan untuk memberi update kepada Bapak Perdana Menteri mengenai status perjanjian perkhidmatan udara, Air Services Agreement, antara Malaysia dan Timor Leste yang sudah selesai dirundingkan dan sekarang menunggu ditandatangani supaya kita dapat mengadakan penerbangan langsung berjadual dari Kuala Lumpur ke Dili dalam masa terdekat. Iha biban ne'e, xefe governu mós agradese no promete sei atualiza informasaun hirak-ne'e ba membru governu tutela sira, hodi apoia servisu hotu ne'ebé Timor-Leste no Malázia iha, nune'e bele finaliza lalais akordu hirak-ne'e iha tempu besik. Santina de Jesus, Agostinho da Costa, GMN.